Ododo moyo man ododo koni an abikode i kom yotyot cwiny Acholi bukwa eno ododo tito lok kit ma myero dano okwo kwede kit ma myero dano obed kwede kit ma myero dano ongi kwede kit tim acel acel ma en etimo bot lawote nyo bot jo mukene weki lawoti bene onge kit ma myero okwo kwede wuyubbe i kinwu kekenwu kuman ododona tin tito lok i kom anyira mo gin abic gucito ka yen joni i kare ma guo ka yen gutweyo yen-nu kot obino matek ci joni wai man wagwoko kot kwene ci guneno gang pa obii ci gucito gang pa obii wai waci gwoko kot-to gang pa obii joni oo gang pa obii gujengo yen i kor tido i dye kal ya ladit ikonywa wadony ba kong wagwok kot obii oyeo ocako kadi lokke-ni pien obii kite pe niangi obedo larenyi larenyi obedo larom larom obedo lakwo lakwo obedo latek kom latek kom kite pe niango dano en bene dit loyo kit lee mukene weng kilwongo nyinge mogo ni obiku kilwongo mogo nyinge aye obirwo mogo kono akaka pien gin nen dit dit jal an pe aneno obibi nyinge mere obibi in dong iwiny omego obii twon gin mo madit but ayangi iwaci ododo otoro twon jang yat bolo i bunga ka golo wi ite ee openyo labedo mo i gange kenyo ajwaka padi tye kilwongo nyinge Tera akaka Tera ated ango? Tera ogamo wai ted nyig mani obii otedo nyig mani guruko gulel olel omako kweli kweli en gin anyira eni bene okur kot-ti gurego bel jo onongo omyero ocwak kwon guketo ka nyimgi anyira mukene giryek gin angwen en me abicce-ni pe ryek en kene ma nyinge bene okati en ma ryek kur-ni cwinye yot nyinge awor. En dong ka kot wany, anyira-ni dong gucamo woko wa ladit kot dong owanyo dong wan dong wamito wadok kong ba in dong idong obiyo wa ayela pe. Lutino anyira mukene-ni lworo ma gubedo kwede ni okonyogi pien nyig man obii joni pe ocamogi gucamo kwon gipig dek guketo nyig man obii ki cinggi. Obii ocito ocungo ki i doggola iye ka dong ikato akaka kel nyig manna. In aye icito io i doggola, imiyo nyig man obii, ikato, imiyo nyig man obii, ikato, gin angwen gukato, o i kom awor dong nyig man obii peke, awor otolo ki kwon, yelo wi anga? Ee, awor ocamo gini o ki kwon jal. Obii wek inge dong ka peko omako awor gibado bar i ot, jubo bel pong atuko wa i reg bel eni oko. En dong owito wot cito ka rweyo lureme ni dek diki ce bel dong tye ka bene ka regone eni en deke en awor. Ci dong awor dong oneno pinye tye ka doko rac ocako wer. Woto ki ciko jo ma tye ka cito-ni wun ba wucito-ni wuciwacgi mayo eyo an obio genga ni acamo nying man iyo. En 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 i yo-ni mono lutino anyira ca-ni ma gigamo guyeyo yen cok i wigi dong gitye ka cito gigi ki yen tugi. En yen pa awor-ni dong nen calo me tedo en awor bene tye kwede gang bubir. Wun pa mucito-ni wuciwacgi mayo eyo an obio genga ni acamo nying man iyo. Wun pa mucito-ni wuciwacgi mayo iyo. En omiyo nge ni ejemo nying meni. Obuto ki koko dong pien joni cito dok ada en bene dong odongo kada ada gire pe kane. Awobi odongo kada gang pa opii. En omede mere ki rego belle woto kwede ki koko woto ki koko woto ki koko. Tye lagoro mo bedo i gang pa opii kenyo bene pe woto atata nyinge kilwongo ni Aputa. Aputa dong oa anyaka. In iyinyo ki kumi, um bel-li keny iring oko. Cito jal icito ka yubbe-ni, icito ka rweyo lureme. Gimwoyi diko ki kwon ma itye ka regone-ni pe wakato bene. Abwoli ka iweko apyem, ipyem mo pe iwinyo lokka ci kong ikur item. Kare man aputa kwon lakica mo jal. Waco lok ada wa i awor. Awobe ki tungcel dong ma kwo dong winye lok enoni dong kayo ite wa ada an aye ocoyo wa omoo ki ngwec twon gweno pa obir mo tye ki gwil nyinge ki gwil cako koko en ka okoko obir winyo bino. Koko ko woo dong dok twi koko ri ko woo dong dok twi koko ko woo dong dok obi owinyo ki kuca ngong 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 rweny arwenya dol adola rweny arwenya rweny arwenya poko apoka rweny adola oringo obino onongo awo i war yo oleyo awo ki kunu oywe me wa i ot awo otwo a bel i cinge tuko acel regone tin dong obi ocito ka rweyo lureme weko dok to. Bwoto mere awo ka rego bel, bel eni en mere lacam en awo, gin otime dong maber, obibi dong gine gine dong aputa dong opwonyo awo wa i in anyaka winy bota kany en aye in ibedo ni ba ony bel ka ngeti kenyo ka twon gweno obino ka mwonyone ler twon gweno idin dwane woko ki kidi gin ma in iyubo ci icito kwede i yo kuca ni en woto ki cako koko kany nongo dwane winye maber kodi nongo icito ka itimo kumeno ko ito kany wabilo pigi Gulwongo twon gweno oonyo kal gweno dong omwonyo otyeko dok oonyo mukene omwonyo otyeko dok oonyo to omwonyo otyeko twon gweno ongene kong dong ebecamo kenyo ebeyeng awo oler twon gweno omako dino dwane o ento dong awo ocak lwi kenyo awo ocako dong wot cito twon gweno koko ko awo dong winyene ko. Awoto o i dog kulu ni itido in ka itido pa kwara ka ada konya. Wek an acito. Tido dong orumo i wi pii awo okato. Awo ocito. Obibi obino onongo awo peke awo oringo. Twon gweno wa en awaco en dong iwinyo ko awinya odino dwana ki kidi i kome gum. En kit awo oloyo kwede eno yot yot cwiny rac. Ka ineno ibedo inongo gin mo pe kong iwek iryere ata ni in aye dong inge ma loyo wodi weng kong ibed ineno odire imok kong tamme inen kede ka kite ka iryo ryo dong tutwal ma dogi kilai tyer awo kono kimwodo ki kwon kal ento kigum maber aputa okonyo awo pien aputa ngeyo kit barne ni obii. Ka ineno in ingeyo winyo dodo in dong inen ki kenyo ka kono yam icamo moko bene calo awor ee din dwan twon gweno kor ci ityer piny dong an agiko mere kenyo apwoyo.